tas ka. Imnas mo't awan pumada, ren at langit ken daga. Tuy anak mo paklulu, tasaranay ti ited mo. Tasikati pagkamangan, ket sikat pa katayan. Ubitwen ran nyag ti dalan, ken bagnos na baybayan. O inain ka silnagan, nasipnget apagnaan. Tuy anak mo paklulu, tasaranay ti ited mo. Tasikati pagkamangan, ket sikat pakatayan. Nadalus ka, Virhen Santa, nasamit nasingpet ka. Ipakitam, O Maria, ti ayat mo nga ina. Tuy anak mo paklulu, tasaranay ti ited mo. Tasikati pagkamangan, ket sikat pa katayan. Tinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Mamatiak iti Diyos Ama man. Anamarso at ilangit kendaga, mamatak and kin Kristo bubog anak naket apo tayo. Timaw daramid ti Espiritu Santo, inyanak ni Santa Maria Virgen, nagtutuok di pa nagturay ni Poncio Pilato, nailansa ti krus na tayo ket mulog kadagiti natay, nagungar ti may katlo nga aldaw, imulit sa dilangit kat si tutugaw ti makanawan at Ama man nakabalin. Amin. Agapunto sa jay nga may mayukom kadagiti si bibiyag kanagiti natay. Mamatak met ti Espiritu Santo, patsyak met ti Santa Iglesia Katolika, ti pinagririnanod dagiti sa santos, ti panakawan ti basbasol, ti panagungat ti bagi, ken ti biyag nga agnanayon. Amami nga dat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumatipagariam matungpal kumatnake mo tuy daga akas sa dilangit. Itdem kada kamtel daw ito'y ti kanen mi ti patinayon ng aldaw. Pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos tadakan ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos tadakan ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos tadakan ka. Sikat na yung kasatan kadigitami na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria ti Ama, ken Tanak, ken ti Espiritu Santo. Kasi di po nga na, kastamit itaken ti agnanayon nga awan tinggana. Di kiti misteryo tay panunutan, iso da kiti misteryo analadingit. Ket tumuna, iso ti pinagling et na Jesus ti dara. Rimuar ni Jesus iti syudad, ket kas ugali na,
napan ije bantay olibo, kimuyog ken kuana dagiti adalan, idi makagtengda iti diso a papapanan na, kinunana kadakwada, agkararag kayo tapno di kayo masulisog. Imadayo kadakwada iti sumagmamanot a metro sa nagparintumeng ket nagkararag. Ama, kinunana, nupayag pagayatam, yadayom kanyak daytoy ako pati pinagsagaba, ngem saan at ipagayatak ti maaramid, no diket ti pagayatam. Kalpasan na, ti panagkararag na, ti makder ket napan iti ayan dagiti adalan. Nadanon na ida amat maturog, tanautuyan da iti nakaro aladingit. Apay amat maturog kayo, kinunana kadakwada. Bumangon kayo ket agkararag kayo, tapno saan kayo amat nagtisulisog. Pampanunot. Amirisem ti pinakakaysa, ti dinatulawan a puso ni Maria, iti naladingit, tinasanton a puso ni Jesus. Iti saklang dagiti adu abasbasol, a makapaledda ang iti Diyos, iti amin a panawen. Nagbalin tayo kadi abulsek, ket nagbasol tayo iti bagbagi tayo, ken iti lubong, wenno ada kadi tarigagay tayo amang liwliwa, ken mangep-ep iti Diyos, asika kaysa iti dinatulawan a puso ni Maria. Inta ikarkararagan, dagit para iti na espirituan a panangibtur kadagiti adu a panubok, panakaupay, parikot ken ladingit, asumangbay iti tunggal pamilya. Si dadaan kumaang mga klon, ti pagayatan ti Diyos, iti biyag tayo. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagaryam matungpal kumatnaken mo dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito, iti kanen mi ti patinayon nga aldaw, pakawanem nagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, salaka nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos tadakan ka, sikat na yung kasatan, karigita amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos tadakan ka, sikat na yung kasatan, karigita amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka, sikat na yung kasatan, karigita amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka, sikat na yung kasatan, karigita amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos tadakan ka, sikat na yung kasatan, karigita amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka, sikat na yung kasatan, karigita amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka, sikat na yung kasatan, karigita amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka, sikat na yung kasatan, karigita amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka, sikat na yung kasatan, karigita amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi.
Ave Maria, napno katigrasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae na yung kasatan, may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno katigrasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan, may tibungat siya mo na po sus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, ti Diyos Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasi di po nga na, kastamit itaken ti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispalan akam tapoy ti infierno. Iturong mami nakararwat sa dilangit, nang nangrunat makasapol unay ti kasing. Iti may kadwa na lading ita misteryo, ti panakasaplit-saplit na Apo Jesus. Tunggal fiesta ti Paskwa, kadawyan ni Pilato amang waya-waya, ti siya sino man abalod adawaten dagiti tattao. Iti dayta a tiyempo, adalalaki ng agnagan Barabas, as ibabalod akadwa na dagiti imalsa, anak kapapatay bayat ti riribok. Idi nag-uumong dagiti tattao iti sangwanan ni Pilato. Dinawat nang ipaay na kumakadakwada, ti aramiden na iti tunggal fiesta. Kaya't yu awaya-waya akada kayo ti ari dagiti Hudyo, sinaludsod ni Pilato. Amuna ngamin aga po iti apal dagiti pangulwen a papadi, inyawat daken kuana ni Jesus. Ngem sinugsugan dagiti pangulwen a papadi dagiti tattao, tapno dawaten daan ni Barabas laengen ti wayawayaan na kadakwada. Nagsaumanen ni Pilato kadagiti tattao, anya nga rod ti kayat yung aramidek, iti kunkunayo nga ari dagiti Hudyo, dinamag na, ilansam iti krus, impukaw da. Anya kaditi basol na, kinuna ni Pilato, ilansam iti krus, inyad at dadaket di nga impukaw. Gaputa kayat ni Pilato apagustuhan dagiti tattao, winayawayaan na ni Barabas. Kalpasan na, pinasaplit na ni Jesus, sana inyawat kadagiti soldado, tapno ilansada iti krus. Anyan ang nagkaro at ladingit, tinang puno ti dinatulawan a puso ni Maria, iti panakakita na iti anak na asapsaplitan dagiti soldado. Numan pa'y kasta, siraram unay iti napalalo a kinatulnog na. Kinatulok nga agsagaba, nga insuro ken kuana ti dinitulawan a puso na. Agdali ni tayo nga talatan, iti managbasol a kasasaad tayo. Wenno itulok tayo kaditi bagi tayo, nga agsurusuro kadagiti galad, ti dinatulawan a puso na. Hintay kararagan, ti panakagunod ti hustisya kadagiti amin a pamilya, a biktima ti panakagundaway. Saan kuma amawan ng tinamnama, ken pamati iti Diyos, a paggapuan ti amin a kinaimbag, ken kinalinteg. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tal daw ito iti kanan mit patinayon ngal daw. Pakawanam ti basol mi akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan nakamketam nga dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka, sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakasya na kami ama nagbasol, itakin ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka, sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakasya na kami ama nagbasol, itakin ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka, sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakasya na kami ama nagbasol, itakin ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka,
Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itakin ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itakin ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itakin ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itakin ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itakin ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itakin ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Di po nga na kastamit itakin ti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus, O Jesus ko, pakawanem nagiti basbasol mi, ispala na kam ti apoy sa di inferno. Iturong mo amin na kararuat sa dilangit, nang nangruna ti makasapul unay ti kaasim. ti may katlo na ladingit na misteryo, iso ti panakabalangat na po Jesus. Kalpasan na pinaalan ni Pilato ni Jesus, ket pinasaplit na. Nangarami dagiti soldado iti korona asiit-siitan, sa daing kabil iti ulo na. Kinagayanda iti kolor obe, ket inasit ganda. Agbiag ti ari dagiti Hudyo, kunkunada sada tinungpa. Rimuar manen ni Pilato, ket kinunana kadagiti tattao. Adtoy, paipan ko ni Jesus ditoy tapno makitayo, nga awan panggapwak ang mga kedeng ti panakadusa na. Rimuar ni Jesus as ibabalangat iti siit-siitan, ket si aarwat iti kolor ube kagay. Kinunakadakwada ni Pilato, adtoy ti tao, idi makita dagiti panguluan a papadi ken dagiti gwardiya ti templo impukaw da. Pailansam iti krus, pailansam iti krus. Kinuna ni Pilato kadakwada, alaen nyo nga rod, da kayo ti mangilan sa kenkwana iti krus, awan panggapwak amang dusa kenkwana. Ada sa gudayan ti linteg mi, arebeng na amapapatay, agsipud ti imbilang na ti bagina nga anak ti Diyos, insungbat dagiti Hudyo. Idi mangig ni Pilato daytoy, ad-addaman ti buteng naket nagsubli iti uneg. Tagaano ka kadi sinaludsod na ni Jesus. Pampanunot. Amirisen tinatuok a panagsabagaba ken naindaklan nga asi tinasantuan a puso ni Jesus. Maibilang ni Maria nga ina ti asi. Adda kadi panagkamang tayo iti tulong na tapno matulad tayo dagiti saguday ti anak na. Wenno napalalo ti kinatangken ti kinamanagbasol tayo. Adda kadi panagdawat tayo iti asi, agpaay iti bukod tayo, ken para iti amin akararwa. Babaen ti pinangibabaet ti dinatulawan a puso ni Maria. Intay ikarkararagan ti tunggal pamilya, agtele na edda kumaan na pudno kadagiti panursuro ken pamatulad ni Jesus. Ket iti kasta maikanawa da manipud kaditi na inlubungan paggesseman, amang isagmak iti biag ti tunggal maysa.
Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dungteng kumat pagariam, matungpal kumat nakem mo tidagakas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ito, iti kanen mi, iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, sila ka nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan, kadikitami na babay. Na yung kasatan, may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan, kadikitami na babay. Na yung kasatan, may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan, kadikitami na babay. Na yung kasatan, may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan, kadikitami na babay. Na yung kasatan, may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan, kadikitami na babay. Na yung kasatan, may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan, kadikitami na babay. Na yung kasatan, may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan, kadikitami na babay. Na yung kasatan, may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan, kadikitami na babay. Na yung kasatan, may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan, kadikitami na babay. Na yung kasatan, may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan, kadikitami na babay. Na yung kasatan, may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itakin ti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispalan na kam tapoy sa infierno. Iturong mo amin na kararungat sa dilangit ng nangron at Makasapol makasapol. unay ti kaasim. Iti may kapat analading iti misteryo. So ti pinangibaklay ni Jesus ti krus nga agturong bantay Kalbaryo. Kalpasan na inyawat ni Pilato ni Jesus kadakwada, tapno mailan sa iti krus. Iti kasta inalada ni Jesus. Rimuar as ibabaklay iti krus na, ket dimteng iti disu amanagan, lugar ayan ti banga-banga. Iti Hebreo Golgota. Sadyay tinangilansaan daken kuana iti krus. Inlansada met ti do alalaki kadag iti krus da, ket nagteenganda ni Jesus. Nangisurat ni Pilato iti pakaammo, ket pinaikabil na iti krus. Kastoy ti naisurat, Jesus at taga Nazaret, ari dagiti Hudyo. Adu at tao tinakabasa iti daytoy, agsipud ta asideg iti syudad, ti disu ang nakailansaan ni Jesus. Naisurat ti pakaammo iti pagsasao a Hebreo, Latin ken Griego. Kinuna dagiti panguluan a papadi ken Pilato. Baliwam ti insurat mo at ti ari dagiti Hudyo. Kastoy ket di ti isurat mo. Kinuna daytoy a tao nga isu ti ari dagiti Hudyo.
pampanunot. Panunutin tayo, tinaladingit a panagsarak. Dagiti puso da Jesus ken Maria iti dalan ng agturong iti Kalbaryo. Panagsabat asaan nga umanay nga iladawan ti balikas. Adda kadi panagliklik tayo iti nakem ni Apo Diyos, ako mamangla engken kuana, no adda kasapulan tayo. Wenno mabigbig tayo kadi tinakem ni Apo Diyos, kadigiti kanito iti panagbiag tayo. Uray pay iti panawen ti parikot ken rigat, akas panang tulad tayo iti dinatulawan a puso ni Maria. Inta ikarkararagan ti tunggal maysa, sisasagana kuma ang mga baklay ti bukod na akrus, ken maiparik na ti penang suporta kadagiti agkasapulan iti tulong, kasladawan ti na Kristyanuan a pamilya. Amaming adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw ito iti kanan mit patinayon ngal daw. Pakawanan ti basol mi akas met pamakawan mi, kadigiti nakabasol kada kami. Di na kamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan na kamket iti dagas. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati ninggasatan kadagiti amin na babae, ninggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras sa papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati ninggasatan kadagiti amin na babae, ninggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas ti punganay kas tanto metag nanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispalan na kam ti apoy sa infierno. Iturong mo amin kararuat sa dilangit, nang nangrunat ti makasapul unay iti kaasim. Ti may kalima ken maudi analadingit ti misteryo, ti panakailansa ken ipapatay na po Jesus. Iti asideg ti krus ni Jesus, si tatakder ni inana, ti kabsat ni inana, ni Maria nga asawa ni Cleopas, ken ni Maria Magdalena. Idi makita ni Jesus ti inana ken ti adalan na adinungdunguna, kinunana ken ni inana, babae, adtoy ti anak mo.
kinunanamet iti adalan, adto iti enam. Iti daytamit lang oras, inyawid ti adalan ni Maria, tapno agtaeng iti balay na. Ammo ni Jesus analpas aminen. Tapno matungpal ti kuna tinasantuan asurat, kinunana. Mawawak, at damay sa abornay sa jay anapno iti suka. Nangipasagepsep da iti may sang espongha iti suka, sada ing kabil iti murdong ti sanga ti hisupo, ket ing daw at da iti ngiwat na. Idi maramanan ni Jesus ti suka, kinunana, natungpalen, nagdumog ket natayen. Panunutin tayo ti pinagkaysa, ti dinatulawan a puso ni Maria, ken tinasantuan a puso ni Jesus ng anak na sa Jebantay Kalbaryo. Adda kadi lugar tayo iti Kalbaryo. Adda kadi pinakipaset tayo. Nakikaysata kayo kadi iti panagtutuok ken ipapatay ni Jesus, akas inaramid ni Maria. Wenno kadawianen, ang makikaysa tayo laeng, no adda namay, ket panawan ken baybay antayo ti sabali, no tiyempo ti rigat ken panagtuok. Intay ikarkararagan ti tunggal pamilya, ang makabigbig iti sakripisyo ken ayat ni Apo Jesus. Tapno tunggal may sakit masursuro na ti agbabawi, ken agbalbaliw, nga agpaay ti panagduras ti biag pamati. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dongteng kumatipagariam, matungpal kumatnaken mo tuy dagakas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ito iti kanen mi ti patinayon nga aldaw, pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di na kamet baybayan nga manugot ti sulisog, salakan na kam ket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya man na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya man na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol,
itaken inton oras ti papatay mi. Gloria et Ama, ken Anak, ken Espiritu Santo. Kas idi punganay, kas tamit itaken iti agnanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispalan na kam tapoy sa infierno. Iturong mo amin na kararawat sa dilangit, nang nangruna dagiti makasapul unay ti kaasim. Salve Reina, inati kaasi, biag samit ken inanama mi, salve sikati kararagan mi, da kami anapagtalaw nga anak na Eva, agpakpakaasi kam ken ka nga sumasenek, ken nagsangsangit dito'y daga pagluluan. Ala ko makatalek ni, talyo mo kadakam, kita matam aman nga asi, ket intun malpas sa tiya pa magtalaw, ipakitam to kada kami ni Jesus, bendito abunga ti tiyan mo. O manangasi, o manakem, o nasamit a Virgen Santa Maria. Kakaasi na kami, Santa ngayon na ti Diyos. Tapno may kari kami, kad inkarkari ni Apo Meso Kristo, nga anak mo ken Apo mi. Kung mararag tayo. O Diyos, babayan ti panagbiag, ipapatay ken panagungar ti bugbugtong anak mo. Ingunudan na kami, kadagiti gungguna, tagnanayon apan nakaisalakan. Ipaay mo kadi, ababayan ti panagpanpanunot mi, kadagiti misteryo na Santuan Unay a Rosario, na po Virgen Santa Maria, tuladen mi tilinaunda, ket magunod mi ting karida, gapumetlan ken Kristo nga po mi. Amen. Litanya ken Virgen Santa Maria. Apo kaasyan na kami. Apo kaasya na kami. Kristo mi kaasyan na kami. Kristo mi kaasya na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasya na kami. Hesu Kristo denggen na kami. Isu Kristo denggen na kami. Hesu Kristo timuden na kami. Isu Kristo timudan na kami. Diyos Ama an ilangitan. Kaasyan na kami. Diyos Anak anang isalakan itilubong. Kaasyan na kami. Diyos Espiritu Santo. Kaasyan na kami. Na Santuan Unay at Trinidad ame may salaing a Diyos. Kaasyan na kami. Santa Maria. Ikakaasi na kami. Santa nga ina ti Diyos. Ikakaasi na kami. Santa Birhen dagiti Birhen. Ikakaasi na kami. Ina ni Hesu Kristo. Ikakaasi na kami. Ina ti na Diyosan a grasya. Ikakaasi na kami. Ina anadalus unay. Ikakaasi na kami. Ina anatepel unay. Ikakaasi na kami. Ina adiket na anano. Ikakaasi na kami. Ina adiket na tulawan. Ikakaasi na kami. Ina nga imakulada. Ikakaasi na kami. Ina anadungo. Ikakaasi na kami. Ina anakakaskas daaw. Ikakaasi na kami. Ina tinaimbag apatigmaan. Ikakaasi na kami. Ina tinamarswa. Ikakaasi na kami. Ina tinangisalakan. Ikakaasi na kami. Ina ti iglesia. Ikakaasi na kami. Birhen anapnuan panunot. Ikakaasi na kami. Birhen apagtamdan. Ikakaasi na kami. Birhen adaydayawen. Ikakaasi na kami. Birhen aman nakabalin. Ikakaasi na kami. Birhen aman nangaasi. Ikakaasi na kami. Birhen apagkamatalkan. Ikakaasi na kami. Pagsarmingan tilinteg. Ikakaasi na kami. Trono ti sirib. Ikakaasi na kami. Puon ti ragsakmi. Ikakaasi na kami. Baso an espirituhan. Ikakaasi na kami. Baso ti dayaw. Ikakaasi na kami. Baso ti na isang sangayan a debosyon. Ikakaasi na kami. Rosa an nailangitan. Ikakaasi na kami. Torre ni David. Ikakaasi na kami. Torre a marfil. Ikakaasi na kami. Balay a balitok. Ikakaasi na kami. Lakasa ti tulag. Ikakaasi na kami. Ruangan ti langit. Ikakaasi na kami. Bituen ti agsapa. Ikakaasi na kami. Pia dagiti masaksakit. Ikakaasi na kami. Taklin dagiti managbasol. Ikakaasi na kami. Liwliwa dagiti naladingit. Ikakaasi na kami. Tulong dagiti Kristiyano. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti anghel. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti patriarka. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti profeta. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti apostoles. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti martir. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti kompesor. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti birhen. Ikakaasi na kami.
Reyna dagiti amin asa santo. Ikakaasi na kami. Reyna ana itao adi namulitan iti basol atawi. Ikakaasi na kami. Reyna ana yuli sa dilangit. Ikakaasi na kami. Reyna tinasantuan a rosaryo. Ikakaasi na kami. Reyna ti pamilya. Ikakaasi na kami. Reyna ti kapya. Ikakaasi na kami. Kordero ti Diyos ang mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Ispala na kam apo. Kordero ti Diyos ang mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Indengan na kam apo. Kordero ti Diyos ang mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Kasya na kam apo. O Maria ngam blood. Napintas Ka imnas mo't awan pumada. Renat langit kendaga. Tuy anak mo aklulu tasaranay tited mo tasikati pagkamangan ket sikat pakatayan. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Ti panagtalag tayo ken ni Apo Jesus, iso ti mangted ti bileg, iso ti mangted ginawa kada tayo, iso ti mangted ti pigsa, nga sumurot, nga agdaydayaw ken kuana. Kararagan tayo, dagiti naayat nga tumultulong ti parokya, dagiti mangmangted ti saranay, na espirituan, moral, tapno agbiag, akas na pudpudno, adaan panagkaykay sa akin, panagririn nanod. Pagbabawyan tayo, dagiti basbasol tayo, tapno adapan nakaikaritay ang makiranod, kadagiti na santuan a misteryo. Apo, kaasyan na kami. Apo, kasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kasyan na Kaasyan kami. na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo itibiyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. Apo, ipaay mo ka dita sa ganaen, tarabayan, ken kuykuyugan na kamlat at agrasyam, tapno kan kanayon anapasnek, ken narigta kaming agaramid, iti naimbag, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na daw, iti na surat ni San Pedro. Siya may sapang lakayen. Agdawak tak kadagiti panglakayen ti iglesia, nga adda kada kayo. May saak asaksi ti panagsagawa ni Kristo. Adan tubingay ku iti dayag ang may parangarang. Dawatek nga rod kada kayo, nga ipasturan kayo iti arban ti Diyos, nga inted na kada kayo. Aywanan nyo as iayat ti arban, akas iti kayat ti Diyos nga aramiden nyo. Saan kayo kuma mapilpilit? Agtrabaho kayo, saan aga po iti tangdan, no dikat gapu iti pudno at rigagay a panagserbi. Diyo adipenen dagiti na italek kada kayo. Agbalin kayo kumakit di apagwadan. Ket inton agparang ti Pangulo a pastor, awaten yun to tinagloryaan a korona, adinto nga agpukaw iti ranyag na. Tisa ti Apo. Adtuyak o Apo nga agtungpal iti pagayatam. Nabayag nga inururay ko ti tulong ti Apo. Inalingag nak kit dinengeg na ti asog ko. Insuro nak nga agkanta iti baro a kanta apagdaydayaw iti Apo. Dagiti daton ken sagot di mo tarigagayan. Inikan naket di iti lapayag tapno mangeg ka. Iti kasta kinunak. Adtuyak o Apo nga agtungpal iti pagayatam. Adda dagiti bilbilin mo kanyak iti libro ti linteg. Ti panagtungpal iti pagayatam, o Diyos isotragsak ko, ipapusok ti panursurom.
Iti tarip nung dagiti amin at taom o apo, inyag ko tinaimbag adamag amang isalakan ken ka. Amom ajak to agsardeng amang ipaduyak-yak. Adaken ka dagiti sauama ka ited tiyag nanayo na biyag. Alleluia, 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 alleluia. Adaken ka dagiti sauama ka ited tiyag nanayo na biyag. Ti apo adda kumakada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Nagsusupyat dagiti adalan no si asino kadakwada ti mabigbig akang runaan. Kinuna ni Jesus kadakwada, adipinan dagiti ar-ari ditoy lubong dagiti tattao da, ken panaganan dagiti agtuturay dagiti bagbagida akas managparabor. Ngem saan akas ta kumakada kayo? No diket agbalin ti kang runaan kada kayo akas laiso ti kaubingan. Ken agbalin ti Pangulo akas laiso ti adipen. Si asino aya tinangnangruna sumango iti panganan wenno mang serbiken kuana ti maserbian a. Ngem adda kada kayo ti maysa nga agserbi. Nagtalinaed kayo asipupudno, nagtalinaed kayo asipupudno kanyak kadagiti amin a nakasuutak ngarod kas ti panamagturay kanyak ti amak. Pagturayon kayo met tapno sumango kayo iti panganak, iti pagariyak, ket agtugaw kayto kadagiti trono amangukom kadagiti 12 amangukom kadagiti 12 a tribo ti Israel. Ti ebanghelyo ti Apo. Idi pala panawon ni Apo Jesus agsusupyat dan no sinno ti kang runaan nga damot lagayam agpipin na laing idin nga damot agpipin na siglatanen naging gana tatta iso pay lang nga iso ta tendency tayo nga tao ti siyak ti nalalaing siyak ti nasirsirib siyak ti nakaadal siyak ti nangangatot takem na napinpintasak. Adda amin di jay, sumrek amin di jay. Mari nami mga taga-barbaryo, kung nadagiti taga-ili, taga-barbaryo kay laeng. Nagpapadatay tumulang nga marunggay ti sidsidana. Ngala adda di jay, adda idin, adda di jay pinalaingan. Sino ti kang runaan. Ore mo ti lubong ti simbaan. Adda mangibaga nga isunan ti kalalaingan. Aga congratulations, nasaya at launay. Umuna ka di langitin, kung nami pa'y din. Ngano day te adda na aramidan da basitan ka. Alo. Narigat. Ore di panawon ni Apo Jesus addan dagiti agpipin na laing, agpipin na agsusupyat dan. Nagsusupyat na pa yun nalalaingak na bigbigbigak. Sang kaibaga tayo dito parokya nga tikang runaan, haan lang nga detay agtadar dito sango, haan lang nga detay ko di na simple nga agserserbi nga addaan puso nga kas maysa nga ubing. Awan ti gawgaway yan na napakumbaba nga kabailan na ti agserbi iti amin iso ti kang runaan iti pagarian ti Dios. Kasi mo ti kayat na nga igunam-gunam kanya tayo nga ti kang runaan iti imatang na iso dati napakumbaba iso dati kasla agbalin nga ubing nga dati iso ti kaubingan kasla iso kaubingan kasla wanggaway na awan laban na ngem napudno ti puso na nga agserserbi. Ti kang runaan ti ibagbagana ka, daytay kasla
Han na nga ibigbigbigan dagiti maaramidan na no di kay din ni Apo Dios ti makakit-kita ti aramid na. Adangor tay napidot ko payla idi nga ko na do not work for rewards. May isa nga nakasurat, let them come as a surprise ko na dayjay. Kadamo dagiti daddo mangamin tendency tay mga tao ngamin nga mangipadayaw di na aramidan tayo. Anya ti kunana naalayon ti gunggunayo. Kada ti namayat nga pagpampanunutan tayo. Maikariak nga tati, hindi di pala panunot tayo nga maikariak nga tati imatang ni Apo Diyos. Dakkel aki na pa kumbabaday jayan. Ngam no si katinag ko na ka, syakti kang runaan ti imatang ni Apo Diyos. Baka agkam kamali tayo. Baka di yun aramidan tayo kakasla iso ti kapipintasan ng awan sa balin ay kakitaan tayo. Baka no, agbaling nga kawaw ti kararag tayon taha ang mga ni Apo Diyos ti maidaydayawan. Dagiti aramid tayo kahamutan nga ni Kristo ti maidaydayaw no di dadatay mutan ay kadakkel nga kamali tayo. Iso nga sino ti kang runaan, tingitingan tayo di puso tayo. No sino ti napakumbaba, sino ti agserserbi anadalos, sino ti agserserbi nga awanhan na ikaskasir di serbina, dahi ti kang runaan ti imatang ti Diyos. Sapay kumatamay kari, amay datun tirabaw ti altar na, daytoy atinapay nga isagot ni ken ka, awan ti dayaw na, awan ti libnus na. Pagdaydayaw mi ken ka. Ay ayo kumay ti Diyos Ama aman nakabalin amin. Kaya't may paayo pa kay daydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatem kadaapo dagiti karkararagmi kat nang runa unay daytoy daton mi. Tapno daytoy Santa Misa arambakan mi asi papasnek. Ipan na kami iti gloria ti langit gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno unay may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken dis so agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin kat agnanayon a Dios gapo ken Kristo nga ayatem nga anak mo iso ti berbum kat gapo ken kuana inaramid mo dagiti amin nga adda ket isu pay ti imbaon mo aman nobot ken mangisalakan nagbalin a tao babaan ti Espiritu Santo ket impas ngay ni Birhen Maria. Inyon nat na dagiti ima na idi nga agtutuok tapno parmekan na ni patay ket iparangarang na ti panagungar iti kasta tinungpal na tinakem mo ket ginunod na tinasantuan nga ili nga agpaaykan ka anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken kadagiti amin asa santos amang ibunan nagkadagiti pakaidaydayawam ket iti maymay sa atimat konami. A Dios dagiti amin na parswa ti langit kandaga napnuda ti pakaidaydayawam hosana iti kangatuan madaydayaw ti umay tinagan ti Apo hosana iti kangatuan pudno unay Apo abiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto dawaten mi nga rod ti paaymo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paaymo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana
Alain nyo, kat mangan kay amin iti daytoy, tada ito iti bagik, iso maiyawat to, ama ipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alain nyo, katuminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darat, darat ibaro, ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado atat tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babae, Diyos mo kenin ka panagungar, Inna kami salakan, sika ananubot. isang alubog. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag kan ti kaalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, ketagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay ipaay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket magiranod kam to kanaenggasatan na Berhen Maria ngay nati Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda anak apudno anagserbi kan kaditoy daga. Magikadwa kam tukad met kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy me ken kamanakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit. Matungpal kumatinakem mo, dito'y dagaakas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ito'y, ti kanen mi, ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan. Dawatin mi kan kaapo, tay isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi kan iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pammati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kwa na ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tonggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay aming kapya. Kordero ti Diyos amang ikat kadagiti basbasol iluro kaasyan na. Kordero ti Diyos amang ikat kadagiti basbasol iluro kaasyan na. Kordero ti Diyos amang ikat kadagiti basbasol iluro iten kadakam.
At to'y ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo, may kakanyak, kanti may salaeng asa mapaimbag tuntoy kararawan. Kumararag tayo. Apo, tartaraunan na kami itinasantuan abagikan dara ti anak mo. Ipaay mo ka di iranod na kami itinadyosan abiyag na. Gapuken Apo Meso Kristo ng anak mo ket Diyos. Iso magipagbiag ken makipagarikan ka ititimpuyog ti Espiritu Santo. Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo at dakumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasin ti na Santo na misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo.